Prosesu produsaun múzika ba álbum Herói da Pátria, husi artista senior Aida Belo, dura kuaze tinan rua. Artista senior Aida Belo haktuir ida-ne'e ba jornalista Timor Post iha resintu Diáriu Timor Post, Bebora, Dili, tersa-feira semana ne'e. Artista senior Aida Belo esplika, álbum Herói da Pátria ho múzika 12 ne'e prodús ho forma videoclip ne'ebé prosesu shooting dura fulan rua liu. Prosesu ba álbum Herói da Pátria ne'e, nia han tempu naruk tinan rua ho balu. I depois ke tinan rua ho balu, i ami tama prosesu ba shooting han fulan rua ho balu. Ne'ebé álbum Herói da Pátria ne'e, nia prosesu mak ohin ha'u esplika ba ona ne'e. I depois iha 15 múzika, 15 múzika álbum Herói da Pátria, iha ne'e mós iha 12 de Novembro, iha ne'e mós Sebastião, iha ne'e mós ho herói sira seluk ne'ebé ke mate ona liu ba iha mundu seluk, no mós ho herói sira ne'ebé maka agora mós. Nia mós hatutan herói sira ne'ebé mak halo ba múzika ne'e kompostu husi Nicolau Lobato, Sebastião Gomes, Kay Rala Xanana Gusmão, Lere Anan Timur, Taur Matan Ruak, Francisco Xavier do Amaral, José Ramos Horta, Francisco Lú-Olo, Mari Alkatiri, Amu Bispu Belo, no aumenta ho múzikas 12 de Novembro no Dame. Herói ida mak primeiru, iha múzika primeiru maka Dame, i segundu 12 de Novembro, i depois tuir Avó Xavier, depois Katuas Xanana, depois Katuas José Ramos Horta, i no mós ho Katuas Alkatiri, i no mós Katuas Lú-Olo, ho Amu Belo, i no mós Katuas Lere, Katuas Taur, ho Nicolau Lobato. Depois ho Sebastião. Artista senior Aida Belo rekoñese iha interese tebes no valoriza funu-na'in sira-nia luta no sakrifísiu boot ba rai ida-ne'e. Sin, ha'u iha de'it interese no hakarak valoriza funu-na'in sira-nia luta i sira-nia sakrifísiu boot ba rai ida-ne'e. Ne'e duni ha'u espresa liuhusi múzika ne'ebé mak ha'u hakerek no halo. Entretantu, manajer artista Aida Belo, Cipriano Madeira Pinto, iha kompromisu atu suporta nafatin artista senior Aida Belo. Nia dehan Aida Belo iha tebes interese atu hananu múzika Herói da Pátria sira. Álbum ne'e lansa tiha ona no hela múzika ida mak seidauk finaliza tanba problema tékniku. Tuir planu sei halo lansamentu iha fulan Janeiru tinan 2022. Foin ida dehan katak dedika ba ita-nia herói sira. Maske ha'u-nia limitasaun barak la halimar, maibé ha'u hatete ba mana ida dehan katak ha'u prontu, ita prontu, ita la'o hamutuk. Entaun momentu ne'ebá ami na'in-rua deside katak ita bele la'o. Maske karik neineik, mas ita bele la'o. Entaun ami hahú iha 2019, komesa halo gravasaun la sala iha Marsu. Komesa halo gravasaun iha ne'ebá. Hanesan ohin mana ida hatete ona. Primeiru halo gravasaun. Gravasaun momentu ne'e foin hitu. Depois hitu ne'e la'o. Hitu ne'e la'o, ya, ami halo gravasaun. Depois ualu ne'e kompleta. Bele halo lansamentu ba múzika, não, álbum Herói da Pátria. Maibé to'o dia 7 labele realiza tanba asuntu tékniku balu ke ami presiza hadi'a liu. Entaun, ami-nia planu agora atu halo lansamentu ne'e iha Janeiru. Ho produsaun álbum ne'e, dala ida tan hatudu ba mundu kona-ba importánsia prodús no valoriza múzika rasik, liuliu valoriza herói sira liuhusi múzika. Reportajen Germandina Xavier, António Malai, Televizaun Timor Post.